Hello guys, this is Roland Rosario. Welcome back to my channel. Thank you.